¿Qué tal, gente? ¿Cómo están? El día de hoy he comprado algo muy especial. El día de hoy les traigo las nuevas keycaps del EVA 01 que he comprado para mi teclado mecánico de 60%. Básicamente son unas keycaps, la verdad no es nada del otro mundo, no son keycaps muy caras. En verdad, en comparación con otras keycaps que podemos encontrar dentro del mercado. Las encargué de Mercado Libre, inclusive si están interesados, les dejo los links en la descripción para que puedan ir a consultarlo. Creo que compré la última pieza que había de estas teclas, porque la publicación se pausó literal al momento de que la compré. Entonces, sí, vaya, pues necesitaba algo, ¿no? Para darle como ese sentimiento a mi setup, porque realmente tengo muchas decoraciones, al estilo de series que me gustan mucho, como es mi mouse, que es una versión de Demon Slayer, o mis audífonos de HyperX, que son una versión especial de Naruto. Entonces me faltaba algo, ¿no? Me faltaba una serie más que la verdad me encanta muchísimo y era Evangelion. Y qué mejor que la paleta hermosa que maneja el EVA 01. Así que bueno, acompáñenme para hacer el unboxing y la instalación. Vamos a ver qué tal están estas teclas. Ya les estaré comentando qué me parecen en el transcurso del video. Bueno, y pues vamos a comenzar con el unboxing de las keycaps. A ver, de primera instancia noto que las teclas vienen como sueltas, porque escucho como que todo está suelto. O sea, no viene como dentro de una caja en espacios específicos. Digo, igual ya lo veremos una vez que abramos la caja. Ok, a ver. Parece ser que la caja ya está colaborando. Sí, yo creo que muchas de las keycaps se salieron de la cajita de plástico donde viene normalmente. Entonces, a ver. Sí, viene todo como un tipo paquete de Lego. O sea, no viene en una caja en específico. La caja la voy a dejar aquí un momentito de lado. Viene con las típicas burbujitas, ¿no? Oye, no truenan. Ok. Y viene todo en una bolsa de plástico. A ver, a primera impresión los colores se ven muy bien, ¿eh? O sea, me gusta bastante lo que estoy viendo. Me hubiera gustado, eso sí, que vinieran con su respectivo plástico como para, pues, ordenarlas bien, ¿no? Y no andar buscando una por una. Pero bueno, son detallitos. Al final, por el precio, pues está bien. Punto, recomendación y mejora es Hey, por cierto, caso muy importante, si piensan que las teclas, o sea, tienen como esta transparencia, como por ejemplo estas, pues no la tienen realmente. O sea, estas teclas, si ven, son retroiluminadas. A diferencia de estas, pues no, vienen completamente en su color. O sea, como la primera tecla, déjenme acomodar todo este rollo. Y ahorita, con un bello timelapse, vamos a ir viendo la construcción del teclado. Y bueno, así es como termina esta construcción. La verdad, un proceso bastante largo, pero creo que el resultado está muy bueno. La verdad, me encanta cómo se ve. El hecho de que las teclas no tengan retroiluminación creo que no afecta tanto, a más si tienes una buena iluminación dentro de tu setup, como la verdad tengo aquí en mi caso. Y la verdad es que se ve espectacular con esta nueva paleta de colores. Sí le da como un nuevo diseño, se ve muy... Déjenles muestro cómo suena ahora y cómo se ve al momento de utilizarlo, porque creo que vale bastante la pena.